No. Quando venivi al bar invece con tuo zio, lo facevo sempre arrabbiare. Eccolo qui Mattia, eh? Che ti fa?